Shri Matre Namaha. As today is Mula Nakshatram and Paurnami, 29th June 2026, on this special day of Amavari Nakshatram, I am attempting to chant Shri Saraswati Ashtottara Shatanama Stotram. Shri Matre Namaha. Om Saraswatyai Namaha. Om Mahabhadrayai Namaha. Om Mahamayayai Namaha. Om Varapradaayai Namaha. Om Shri Pradayai Namaha. Om Padmanilayayai Namaha. Om Padmakshayai Namaha. Om Padmabhaktrakayai Namaha. Om Shivanujayai Namaha. Om Pustakabhrute Namaha. Om Gnanamudrayai Namaha. Om Ramayai Namaha. Om Parayai Namaha. Om Kamarupayai Namaha. Om Mahavidyayai Namaha. Om Mahapatakanashinyai Namaha. Om Mahashrayayai Namaha. Om Malinyai Namaha. Om Mahabhogayai Namaha. Om Mahabhujayai Namaha. Om Mahabhagayai Namaha. Om Mahotsahayai Namaha. Om Divyangayai Namaha. Om Suravanditayai Namaha. Om Mahakalyai Namaha. Om Mahapashayai Namaha. Om Mahakarayai Namaha. Om Mahankushayai Namaha. Om Pitayai Namaha. Om Vimalayai Namaha. Om Vishwayai Namaha. Om Vidyunmalayai Namaha. Om Vaishnavyai Namaha. Om Chandrikayai Namaha. Om Chandravadanayai Namaha. Om Chandralekha Vibhushitayai Namaha. Om Savitriyai Namaha. Om Surasayai Namaha. Om Devyai Namaha. Om Divyalankara Bhushitayai Namaha. Om Vagdevyai Namaha. Om Vasudhayai Namaha. Om Tivrayai Namaha. Om Mahabhadrayai Namaha. Om Mahabalayai Namaha. Om Bhogadayai Namaha. Om Bharatyai Namaha. Om Bhamayai Namaha. Om Govindayai Namaha. Om Gomatyai Namaha. Om Shivayai Namaha. Om Jatilayai Namaha. Om Vindhyavasayai Namaha. Om Vindhyachala Virajitayai Namaha. Om Chandikayai Namaha. Om Vaishnavyai Namaha. Om Brahmyai Namaha. Om Brahmagnaneka Sadhanayai Namaha. Om Saudaminyai Namaha. Om Sudhamurtyai Namaha. Om Subhadrayai Namaha. Om Surapujitayai Namaha. Om Suvasinyai Namaha. Om Sunasayai Namaha. Om Vinidrayai Namaha. Om Padmalochanayai Namaha. Om Vidyarupayai Namaha. Om Vishalakshayai Namaha. Om Brahmajayayai Namaha. Om Brahmajayayai Namaha. Om Brahmajayayai Namaha. Om Mahaphalayai Namaha. Om Trayimurtaye Namaha. Om Trikalaghnayai Namaha.
ॐ त्रिगुणायै नमः। ॐ शास्त्ररूपिण्यै नमः। ॐ शुम्भासुरप्रमथिन्यै नमः। ॐ शुम्भासुरप्रमथिन्यै नमः। ॐ शुभदायै नमः। ॐ स्वरात्मिकायै नमः। ॐ रक्तबीजनिहन्त्र्यै नमः। ॐ रक्तबीजनिहन्त्र्यै नमः। ॐ चामुण्डायै नमः। ॐ अम्बिकायै नमः। ॐ मुण्डकायप्रहरणायै नमः। ॐ मुण्डकायप्रहरणायै नमः। ॐ धूम्रलोचनमर्दनायै नमः। ॐ सर्वदेवस्तुतायै नमः। ॐ सौम्यायै नमः। ॐ सुरासुरनमस्कृतायै नमः। ॐ कालरात्र्यै नमः। ॐ कलाधारायै नमः। ॐ रूपसौभाग्यदायिन्यै नमः। ॐ रूपसौभाग्यदायिन्यै नमः। ॐ वाग्देव्यै नमः। ॐ वरारोहायै नमः। ॐ वाराह्यै नमः। ॐ वारिजासनायै नमः। ॐ चित्राम्बरायै नमः। ॐ चित्रगन्धायै नमः। ॐ चित्रमाल्यविभूषितायै नमः। ॐ कान्तायै नमः। ॐ कामप्रदायै नमः। ॐ वन्द्यायै नमः। ॐ विद्याधरसुपूजितायै नमः। ॐ श्वेताननायै नमः। ॐ नीलभुजायै नमः। ॐ नीलभुजायै नमः। ॐ चतुर्वर्गफलप्रदायै नमः। ॐ चतुराननसाम्राज्यायै नमः। ॐ चतुराननसाम्राज्यायै नमः। ॐ रक्तमध्यायै नमः। ॐ निरञ्जनायै नमः। ॐ हंसासनायै नमः। ॐ नीलजङ्घायै नमः। ॐ नीलजङ्घायै नमः। ॐ ब्रह्मविष्णुशिवात्मिकायै नमः। श्रीमात्रे नमः।